Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammineq malinnaaffigineqarput kikkut bronzennanniunnermi sapaatiuppat unammisuujumaarnissaannut aalajangiisorujussuusussaavoq. Unammisussat malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi taartunik kiateqarlutik arsassamaartut B-67 Nuumminngaanneersut. Unammissavaat tungujortunik kiateqartut UB-83 Upernavimminngaanneersut. Atii takulersinnagit pointigut inissisimanerat takoqqaalaassavarput. Tassa tamarmik pingasunik pointinnapput ullumikkut unammisaqattaarnerit sioqqullugit. Aqagu unamminissat eqqarsaatigalugit B-67 I-69-imut unammisussaavoq, tassanilu I-69 ajugaassangatinneqarpoq aammalu illuatungaani UB-83 Nuummut unammisussaalluni, tassanilu Nuuk ajugaassangatinneqarluni. Taamaattumik aqagu pointinnannissamut periarfissaq killiorput, taamaattumik pinngitsooratik uani unamminermi ajugaaniarnissaq tamarmik pisariaqartippaat, kisiannili aajukua kisitsisit isertitsinerit nikingassutaat MF-ip nalaaniittoq. B-67 minus 1-imiippoq una unammineq sioqqullugu, UB-83 una unammineq sioqqullugu minus 11-imiilluni. Tassa imaappoq naligiinnassagaluarunik taavalu målit isertinneqartut apeqqutaalissappata naligiinnarneq B-67-ip tassa iluaqutigiinnartussaavaa. UB-83 pinngitsoorani taamaammat ajugaasariaqarpoq uani unamminermi aallartilersumi sapaatiuppat bronzennanniunnermut angunniassaguni. Periarfissaq taanna piviusorsiortuuvoq, apeqqutaaginnarpoq B-67-ip uani unamminermi aallartilersumi UB-83-ip pikkorissortaa aamma isiginnaartunit nuannarineqaqisoq. Tassa Inger Thomassen qanoq paariniarneraat, taamaattumik atit maannakkut tikiinnarsinnaavagut unammisussat aqqi. Aajukua UB-83-ip arsartui målimiittoq Maren Eliassen, Isabella Grim anføreriat, ulluni siuliini arsarluaqattaarpoq, taamatuttaarlu Evita Olsvig aamma isersimagaangami ajunngivissumik arsartarpoq. Inge Anne Marie Carlsen kiisalu nummer 8 immaqa arsartut ataasiakkaarlugit isigigaanni ukioq manna Grønlandsbanken GM arnatinersimasut pissartanngorniunnerani futsalimi nuannarinitseqarnersarigunagaat tassaavoq Inger Thomassen nummer 8-mik kiatilik. Nuka Maren Christiansen, Louise Petersen, Anne Kleemann, Nana Broberg, Anne Louise Christiansen aamma Sofie Johnsen Petersen ippassaani isaatitsillualaavissorluni takutitsilluarnikuuvoq. Taamaattumik takussavarput iligiittut qanoq inissisimajumaarnersut, kisianni ippassaq unnukkut unamminermi UB-68-imut unamminerminni UB-83-ermiut nukippassuit atornikuuaat. Suu. Takussavarput uunga unamminermut qanoq nukissatigut piareersimatiginersut. Aamma unammisassaat qiviaqqaalaartussaassavagut B-67 Nuumminngaanneersoq Nadia Lundblad. Iligiinni taanna immikkut taasariaqarpoq. Suu. Ulluni siuliini arsarluaqattaartorujussuuvoq, periarfissarujussuit asserluaqattaarpai, aamma ilanngullugu oqaatigisinnaavarput sapaatip akunnerani siuliani U18-it futsalimi nunatsinni pissartanngorniunneranni ukiut piligiivisi toqqagaasut ilagimmassuk, taamaattumik 15-iinnarnik ukioqaraluarluni. Isikkamik arsaattartutut killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Avalassimasut Lykke LTV, Aviana Bjerregaard. Taanna ippigisaqalaarmat sungiusaasuata eqqaavaa qanoq uani unamminermi peqataasinnaatiginera takuneqaqqaalaarumaartoq. Aviana isersimagaangami aamma iliminut iluaqusiingaatsiartarmat takussavarput uani unamminermi qanoq sivisutigisumik arsarsinnaajumaarnersoq. Aili Platou, Monika Heilmann, Ilona Jensen, Emma Elle Hauge aamma isersimagaangami B-67-ip arsarnera sukkatsisittarpaa. Taava nummer 22, Ajana Kleemann, tunniutiinnajuittoq, ulluni siuliini takusaqattaarparput. Arsaq annaavitsinnagu tunniutiinnarnavianngilaq, aamma dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu. Suu. Uani unamminermi ilungersorumaartoq naatsorsuutigereersinnaavarput. Anfører Emma Hansen, najugasumigut ippigisaqarnini pissutigalugu uani unamminermi isersimasinnaanissaa qularnartoqarpoq. Taava tassa unamminermi uani aqutsisuusussat aamma soorunami minittussaanngilagut uani unamminermi dommeriusussat. Aajukua. Jens Peter Olsen uani unamminermi dommerini siullertut taaneqarluni dommeriussaaq. Taava makitsinissaq maannakkut tassa kisimi utaqqisaalerpoq uuma unamminerup pingaaruteqaqisup aallartissinnaanissaanik. Ilulissat Timersortarfiat kiattorujussuanngoqqavoq. Suu. Arsartuulluni assut kiagunnaarunarpoq. Inga Thomassenimut atia aatsaaginnaq taaneqarmisiinnaarpit. Aajukualu anføreriusut makitsilerput Isabella Krim, UB-83-iminngaanneersoq, kiisalu Emma Hansen, B-67-iminngaanneersoq. Paarlatsissarpassuaqanngillat. Aviana Bjerregaard uani unamminermi peqataasinnaanissaminut periarfissakilliussappat aammalu Emma Hansen nunanut allanut unammisartunut toqqakkanut ilaagaluartoq uani unamminermi peqataasinnaassanngippat taamaappat B-67-ip arsartui paarlatsissaqarniarnikkut ernumanaateqarsinnaasumik inissisimasinnaapput. Suu, kisianni aamma illuani UB-83-ermiut isaasalerlugu, immaqa B-67-imitulli arsartuminnik atuitigisarput arsartut amerlavallaanngitsut UB-83-imi aamma atortarpaat. Taamaattumik arlaatigut taanna arsartoqarniarnikkut immaqa isersimasut eqqarsaatigalugit malinnaataavallaassanngilaq. Målit inissamittut inissisimanersut misissorneqarput. Aajukua B-67-ermiut. Agguaqatigiissillugu 16-inik ukioqarput B-67-iminngaanneersut. UB-83-ip unammisaqattaarnerit aallartimmatali isersimaqqaartartui aamma uani unamminermi isersimaqqaarniarput Maren Eliassen, Isabella Krim, Evita Olsvig, Inger Thomassen. Tassalu unammineq aallartippoq. Uani unamminermi siulliullutik UB-83 Upernavimminngaanneersut arsamik aallartitsisuupput. B-67 sassasingaatsiarput assersuinerup aallartinnerani tamanna UB-83-ip siumut appariarnissaminut periarfissarsissutigingajappaa. Aajuna periarfissarsingajaapput. Suu, ala. Inga Thomassenip. 9-ni attuallattaarpaa, naluara arlaatigut anniaateqalaarnersoq. Nangeqqissinnaavaa. Suu. Aamma måli toqaraluarpai. Kisianni målmandimut taama arsarluaqattaartigisumut. Suu, isimmitaq sakkortunerungaatsiartariaqarpoq. Suu. Iserniassaguni. Unammersuarneq ataatsimut isigalugu målmandeqarniarnerup tungaatigut inissisimalluarpoq assut arnat målimiittartut pikkorissorpassuupput. Emma Elle Hauge ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq teqeqquaninngaanniillu maannakkut B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ai. Tassalu uani unamminermi isertitarsiulleq. B-67-iminngaanneersup Aviana Bjerregaardip isertippaa. Pilersaarusiukkamik suu. Aajuna. Sungiusarnerni sungiusarsimasat hjørnertariaatsit atorlugit pilersaarusiukkamik iluatsitsillutik isertitsipput. Naluara nukkileqqanersoq Inger Thomassen. Quttoqqani attoqqajaavaa. Isertitsineq siusippoq. Taamaattumik taanna B-67-ip eqqissiallaatigisinnaallutik taamaalilluni nukinngutissaqarpallaaratik arsarsinnaallutik. Aili Platou periarfissarsiorniartoq sakkortuallaamik sakattarneqarmat B-67 frisparkertussanngortinneqarpoq. Taamaasillunilu tassa minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlariinnartut unioqqutitsineq siulleq UB-83-imit piliarineqarpoq. B-67 aallartilluartorujussuuvoq. Lykke Eldevi isertitsisoralugu B-67 isertitsivoq. UB-83-ermiut tassa siuarniarsarineranni aajuku pingasut piareeqqapput. Inger Thomassen kisimi uterluni akiuunniarsarigaluartoq taanna iligiittut Martin timeoutiaassagunik eqqartorsinnaavaat arsaq annaagaanni piariipallakkiartortarnissaq uku agguaqatigiissillugu 16-inik ukiullit. Suu, aamma oqilagamik. Sukkagamik, suu. Inger Thomassen. Tassa qanittuararsuullugit B-67-ip assersorniarsarisaqattaarami taamaasillutik eqqissillutik. UB-83-iminngaanneersut arsamik ingerlatsinissaminnut periarfissarsisinnaveersaarneqarlutik taamaattumik tupinnarpallaanngilaq B-67. Maannamut siuaqqammat. Niaqua attoqillakkamiuk. Suu. Arsaatimmi aluinik takanna nalavoq. Maren Eliassen. Paarlanneqarnissaa pisariaqalissanerluni. Takanna nalaannarpoq dommeriusoq. Jens Peter Olsen puteritut sulisareerami ikiuuttariaqalissaguni ikiortissaq qaninnerpaaq aajuna halvanden meterimik ungasitsigivoq. Suna tamaat nalunnginnakku. Qarasaasiap annertuup niaqqut pingeqqisimmagu inissippinaasut. Takannaasiit anneraluarami. Ila. Naamik taarseqqooq. Aamma unamminermi siullermi. Inussanigut. Ila, suu. Anneraluarami. Taamaattumik arsaq isimmillunga aallartinneqartussaavoq frisparkiugami. Aa, okay. Tassa UB-83 iliuuseqartariaqaleqqavoq arlaatigut, målit marluk minutsit sisamaanngitsulluunniit iluani isertinneqareerput. Kakkaak. Kiak. Suu. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Aa, målimiittoraasiit. Suu, assorsuaq. Assut. Sassarluarpoq Nadia Lundblad. Aamma arsaqataasunut taanna toqqissisimanassaaq naatsorsuutigisinnaajuaannakkamik målimiittoqarluni. B-67-ip sukkanerunini uani atorluassallugit. Aajuna, aamma. Aajuna isertitsinissamut periarfissarsileraluarneq. Eqqartorluarsimasinnaavaat sukkanertik atorluassagaat taavalu aamma taamatut saassussiniassatillutik intoorlutik tunioraasinnaasarnertik B-67-ikkut periarfissaqarfigilluaraangamikku aamma pikkoreqarfigeqqasittaraat takoreerparput. Emma Hauke periarfissarsiorpoq. Qaangermiagaali imaannaanngilaq. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullunga arsaannermi. B-67 Nuumminngaanneersoq marloraaqqavoq. Unammineq taamatut inissisimatillugu bronzennanniunneq B-67-ip tassa angoqqavaa. UB-83 pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Sapaatiuppat bronzennanniunnermut angunniassaguni. Takuarparput ulluni siuliini isertitsiffigineqarneq eqqarsartaatsikkut qanoq B-67-ip uku inuusoqigamik sunnertissutigisaraat. Takussavarput UB-83 isertitsiniarnermini iluatsitsiumaarnersoq. Emma Hansen, B-67-ip anføreria, takanna iserpoq. Takanna målimiittuat Maren Eliassen, UB-83-ip målimiittuat imaaliassaannaruna arsarnermi peertitassaasimaguninnga. Ila. Annilaanganarsilaaleraluarpoq. Suu, nalammersormat. Suu. Eqqarsarnarsileraluarami. Immaqa allaasuugut taarserneqarnissamiuk qinusimassagaluarpoq. Sassasinnerulaarlutik saassusseriarsinnaaneq UB-83-ip immaqa tunioraannikkut intooqattaarluni imaluunniit arsaqarani ingerlasaqattaarluni målinut qaninniarsarilernikkut anguniartariaqarpaa. Taama ungasitsigisumik måleriarneq. Aap, pisinnaasarput tamatigorsuunngikkaluaq. Arsaq inortulaannguarpaa, oqilagaluaqaaq. Ilaana. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. B-67 maannamut marloraarpoq. Isertitaq siulleq Aviana Bjerregaardip isertitarivaa, aappaat Lykke LDV-mit isertinneqarluni. Målip saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Tassalu B-67 isertitseqqippoq. Lykke Elkjevig isertitsisoralugu. Inuusutsigalutik iligeqattaannginnassagunik imminut sungilluarunik isumalluarnartoriusinnaapput B-67-ermiut. Uani unamminermi aatsaat Ajaana Kleemann isertinneqarpoq. Isersimannginnera sivisulaarpoq. Suu. Unamminermi siuliini isersimatinneqangaatsiartarnikuulluni. Emma Hansen arpatassinneqangajaavippoq. Ukua B-67 maannakkut sukkassutsikkut UB-83-imiit sukkanerunerat uuma unamminerup tassunga killeqqinerunut pissutaaqataangaatsiaqqavoq. Suu aamma una tunioraanneq sakkuigamikku una UB-83-ip tunioraannerisa ataqatigiinniarnera uani unamminermi suli iluatsivissunnginnami aamma B-67 assersuinermini qanittuararsuullugit tikissimasaramigit. Suu. Aajuna isertitsinissamut peroriarpissaq måli napassua peqquinnarlugu. Aajuna Inga Thomassenip isertitseriarnissaminut samut Sofia Johnsen Petersen periarfissarsitilluaraluarpaa. Arsaq suli univinngitsoq. Aallartinneqarmat taamaattumik sinaata tungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Aviana Bjerregaard kingumut Ajaana Klemannimut. Monika Heilmann. Aamma taamatut presseriniassatilluni soorlu aatsaannguaq Sofia presserinermat Sofia Johnsen kisimiilluni presseriniarsarigaluaruni iluaqutaangaarnavianngilaq, presserisoqalissappat holdi tamarmi pressereqataasariaqarpoq. Taamatut arsaarsiniaasoq kisimiikkuni nukinnik atuilussinnartussaassagami. Suu. Målit qaninngooqattaaraluarpai Inger Thomassen siullermik aajuna. Nangeqqiinnavillugulu. Ai. Akuttulaartorujuugunarpoq maanna taamatut kukkulluni tunniussisoornera. Aap, aajuna. Taamaattorli aamma nammineerluni iluarsivaajaasiit. Suu. Hjørne. Attoqqinneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit. UB-83 misileraalerpoq. Ilulissat timersortarfiani inissat isiginnaarfiusinnaasut immaqa tamarmik maannakkut inoqarput. Suu. Assa. Kakkaak. Aajuna iserteriagaa. Kisianni målimiittuusoq kakkaak. Suu. Periataallaqqi. Ila. Sakkortuvoq taamaattorli periapallaqaaq. Suu. Nadia Lundblad, B-67 målianiittoq. Ai, tuniulaalaannguarlugit. Qaninngooqattaarpaat. Suu. Imaassinnaavoq apeqqutaaginnaleqqissoq qaqugu UB-83 arsaq B-67-ip måliinut apuukkumaarnera tunaarsamik tigummisoq saneqqussinnaagunikku. Suu. Aamma qiimmallaatigisorujuusinnaavaat iserpat. Emma Elhauge. Inger Thomassenimilli assarluarneqarpoq. Nuannarinnitsorpassuisi ilaat nillerrakkaagamik. Målit nikilaarsimammata inissillualaariarlugit. Futsal sukkasoorujussuarmik pisarmat taamaattumik malittarisassani aamma allassimagaanni målit aalajangerlugit inissinneqassanngitsut. Sisoorlutik målit ikilillugit illuartilaarsinnaavaat immaqa annernissarujumminngaanniit annernissaq annikinnerusinnaanerussammat. Minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi B-67 pingasoraarpoq. Aamma UB-83-ip assersuiniarnini iluatsikkiartuaarpaa. Suu. B-67 unamminerup aallartinnerani tunioraannissaminut periarfissaqarluarnerusaqattaareersoq. Taannami aamma målinik pingasunik pissarsissutigivaat. Suu. Aamma immaqa sukkasuumik arsartariaaseqarnerat naatsorsuutigivallaarsimanngilaat, aallartilernerminni UB-83-ermiut taamaattumik immaqa minutsit pingasut missaannaanni ingerlasut marlunnik isertitsivigineqarput. Maannakkut immaqa taanna sungiutikannerpaat taamaasillutillu periarfissiunneqarnerat, asuki aamma oqajarpunga. Aap. B-67 isertitseqqippoq. Tassa siorna tungaani ataaseq qaangertimmat assersuisuusut ataatsimik ikinnerussuteqaleramik taamaalillutik tassa B-67-ermiut isertitsillutik. Ilona Jensen isertitsisoralugu B-67 maannakkut sisamaraarpoq. Taamaasilluni tassa maannamut B-67 bronzennanniussinnaaneq angoqqavaa. Suu. Sinaatungaaniit. UB-83 aallartitsissaaq. Isertitsinnguuleruttortut ataaseq assersuut arsamik ingerlatsiniarnermi qaangertiallammat tamanna B-67-ip isertitsinerani kinguneqarpoq. Minutsit aqqaneq aappassaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Una unammineq naammassippat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussat tassaapput Nuuk aamma Nagdlunguaq. Tunioraallualaavissoreerlutik B-67-ermiut isertitsipput, Emma Elle Hauge isertitsisoralugu. Taanna aamma isersimatillugu arsarneq sukkatsittorujorujorujussuusarpoq. Ingerlaarujoorluni arsaq attullattaarlugu. Team timeout, UB-83. Ila nikallugitta aallartikka takkumi minussuinnittaat. Qiimassaat, qiimassaat, ila. Qiimassaat aallartikkitsi aingitsimi ingerlatsi arsarneq. Nakimasassuarmi aallartipput suisiina. Nikerarnersoq aaqqilippoq, mooleriarnissaq taakku iluatsinnerisinnaapput. Aamma tunniutsoq, kingumut tungaanut. Ila. Nikarnas ilavitsilattoq. Taanna tiguminiarsariinnarlugu. Ila maulera. Maulera, maulera taarniarsarisi. Ila qiimmassi. Taki. Uko. Ukorsi. Aalasi. Ilitsikkigittaannartarput. Ilaqa. Suu taanna qiimaneq pingerpiannginnamikku UB-83-ermiut uani arsaannermi. Aammami arsarneq nukersorfiungaatsiartoq ippassaq aqqusaarnikuugaa, taamaattumik timikkut oqimaarsalaassappat taanna tupinnarpallaanngilaq. UB-68-imut ippassaq unamminerminni aamma nukippassuit atornikuugaat ippassuunnukkut. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa aamma målmandiminngaanniit oqaluunneqarsilaarsinnaanani taanna. Aap. Immaqa pisariaqalersinnaasarpoq ingammik soorlu uani ima Enehaug freeraluarpoq saavani inuit marluk arsamik paarsisoq nakkullugu tunuatungaa puigorlugu. Tassa aamma målmandip tassani oqarfigilaarsimasinnaavaa immaqa una aappaa tikissavaa imaluunniit inuttalerlugu tikiguk. Inuk målinik tallimanik siuaqqanaq taamaasillunilu bronzennanniunnissamut anguteqqasutut inissisimaneq B-67-ip nukippassuarnik atuinaveersaarluni maannamiit arsarnerani inissinneqarsinnaavoq. Suu. Arsartut pingaarutillit anersaartortilaartarlugit. Meterinik tallimanik mianersoqqussutit aappaat Emma L. Haugimut maannamut tunniunneqarpoq. Aap. Tassa imaappoq aqagu aqagu arsaannermi pingajussaa mianersoqqussummik nittaavigineqassagaluaruni. Taava tassa sapaatiuppat bronzennanniunnermi arsaqataasinnaajunnaarnerani tamanna kinguneqarsinnaavoq. Imaluunniit uani mianersoqqussummik tunineqaqqikkaluaruni. Aap. Anisitaassooq. Inga Thomassen, dommerip tallini kivissimanngimmaggu, taamaattumik toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Uu takoriartigu aamma nangitassinneqarsinnaasumik inissisimasoqarpoq. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput. Nallinnguaq aamma Nuuk akkaak oqilalluinnarpoq. Joo. Emma L. Hauge iserteriakkani iluatsinnagu. Aviana Bjerregaard tassanngaanniit misilissinnaavaa. Aamma maannamut ataatsimik isertitsereernikuuvoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit suli amigaataapput mumannissap tungaanut. Målimiittuni arsarluaqattaaqisumut taanna annerusumik ajornartorsiutaanngilaq. Qanorlu misilittagaqarnerulaalerunik. Ila. Nadia Lundblad. Aamma angissutsini iluaqutigisaqattaaramiuk. Isertitsiffigineqartarpoq kisianni aamma isertitsiffigineqarnermut saniatigut pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaartarpoq. Aamma paasinnillaqqeqaaq qanoq pisoqalerneranik. Unamminerni siuliini taanna takusaqattaarparput. Lukip trippileqattaarpaa ullumikkut. Aap. Aamma imatut sakattarneqarujussuannginnami. Taamaalluni arsamik ingerlatsinissaminut tamanna iluarusuutigiinnarunarpaa. Ai. Wow. Anna, ilisittuuta kusariaqarparput aajuna. Arsartoq ataaseq attoqillakkamiuk. Taamaasilluni B-67 isertitaasa arfernak. Ajaana Klemannip aajuna inissilluataaqalugu isertippaa. Målinik arlalinnik siuarsimaleriaraluarlutik B-67-ermiut unikaallilersaarpasinngivippput. Aamma ukua UB-83-ermiut malunnarami qasungaatsiarpasinnerusut ukununnga B-67-imut sanilliullugit. Aamma sukkanerungaatsiartumik arpattarami B-67-ikkut. Illuanilu UB-83-ip ajornartorsiuttunioraanniarnini ajornartorsiuteqattaangaatsiaramiuk arsaqanngitsut aalallutik tunisassanngorniaqattaarsinnaanerat amigaatigineqarpasikkami UB-83-iminngaanniit illuanni soorlu massakkut B-67. Iluatsisimaarneruleraluarami kisianni immaqa qasuneq malunniukkiartuleriarmat. Taamaattumik UB-83-ip tunioraanniarnera iluatsisimaangajaleraluartoq. Ataqatigiippallaarunnaameqqikkami. Ajaana Kleemann. Imatut immikkut. Ippassaq talerpinnini kusanaqisumik isertitseriarluni ullumikkut aajuna saaminnini. Saartoq. Målmandi arsarluaqattaaqisoq periarfissinngillugu, team timeout. B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Ais. Det var bare et mål. Bare spil videre. Husk, lad os bare blive ved med at holde tempoet. Vi behøver ikke, der hvor vi mister bolden, det er når lige snart vi begynder at spille langsomt. Lad os bare holde tempoet. Lave nemme, hurtige afleveringer hele tiden rundt med den. Spil den fri. Så mister vi ikke bolden her, og så får de ikke de der skud. Okay, lad os bare holde koncentrationen. Gør det nemme. Og så god kamp. Okay, er I klar? Vi tager lige en hurtig. Ikke go. Ikke go. Vi siger bare, okay. Sig, hvad du siger. En, to. B-67-ermiut arsarnertik allanngortinnagu. Taanna sukkasuumik tunioraanni taanna sapangiinnaveersaarlugu aamma sungiusaasuata Carsten Lille Hauge peqqaasitsissutigaa arsaannerat arriilligaangat. UB-83 arsaarsinissaminut periarfissarsisartoq. Eqqartuleruttorlugu una B-67 taamatut siuarsimagaluarpoq kisianni imatut arsartumik immikkut vitaminiit malunniuteqarnerusumik imatut inissisimasoqanngikkaluarpoq iligiittut suleqatigiinneq. Suu, taanna. Annerusumik atorlugu B-67 maannakkut siuarsimavoq. Suu. Una iseraangat assorujuk aamma B-67 Emma Elle Hauge. Sukkatsittarpoq, tunioraanneri sukkasuut ingerlanneqalertarput. Sinaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aviana Bjerregaard unammineq aallartinngilaartoq, nalorninernikuugaluartoq, qanoq peqataatigisinnaanersoq arsangaatsiarpoq. Immaqa kissariarami ippigisaa. Suu. Malunnarunnaavisimavoq. Minutsi ataaseq sekundillu 40 qaangiuppata minutsit qulit missiliorlugit mumillutik oqaloqatigiinnissaminnut periarfissaqassapput. Ajunngivissumik eqqarsaraluarpoq aasiit Inga Thomassen. Kanorniartuusaarlugu. Aap. Isabella Fringeettoq tunioriaraluarpaa. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataasoq. Evita Olsvig. Ungasinit misiliigaluarpoq. Ai. Tunniusseriarnerliortoqarpoq. Taamaammat sinaatungaaninngaanniit minutsi ataasiinnanngornerani. UB-83 Upernavimminngaanneersoq aallartitsivoq. Arsaq Inga Thomassenimut apuutingajalluinnarpoq. Tunniussinerlioqattaalerput B-67-ermiut imatut annerusumik arsaarniarsarineqanngikkaluarlutik. Suu. Taamaattoq tunniuteriarniagaat iluatsinngitsooqattaarput. Qallunaatut oqaasertalissagutsigu dagens detalje. Tassa aamma immaqa B-67-ip eqqissivallaarneq taanna atuleriaramiuk taamatut kusanartumik sukkasuumik ingerlaatigaluni ataasiakkaarluni tunniussaqattaarneq atorunnaaramiuk taamatut kinguneqarpoq. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareermata minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiillutik muminnerminni minutsit 20 kingulliit qanoq ingerlanniarnerlugit isumaqatigiittussaassapput. Aallarteqqileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik Aallakaatitsinerput najassavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.